Ku dziko la South Africa kunali dolo wina yemwe anayimisa mitu anthu ochuluka kuphatikizapo bomalo pomwe amapulinta ma 100 rand ndi ma 200 rand afeki m'mabanki nkumayilandira ATM kumalandiranso kuphatikizapo mashopu akuluakulu a dzikolo nkumayigwiritsa ntchito ndalama yakeyo iye nkumapanga mamiliyoni amarands ochuluka. Komano zinatheka bwanji munthu ngati ine nkumapulinta ndalama kwa zaka nkusaziwika? Munthu uyuyu ndi ndani? Anthu kwawoko ankatinjiza munthu uyuyu, moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja tidziwisa anthu mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Prince Mai wa ku South Africa mu province ya Gauteng. Zinayamba mu zaka za ma 2000 pomwe Prince Mai pafupifupi akanatha kugwetsa government ya South Africa. Koma naye Prince asanafike apapa pododomesa boma chonchi poyamba aponso iyeyo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Sanaphunzire nkukafika ku university ayi, koma anali ochangamuka muzambiri mota anaziphunzisa kompyuta yekha kuziphunzisanso zopulintapulintazi. Ndipo Prince ataona kuti anthu dzikolo ali ndi mavuto a ndalama, Prince anaganiza kuti ndi zipangizo zoyenerera atha kumapanga print ndalama kuchokera mu ndalama yeniyeni ya dzikolo. Anaziyamba pang'ono kupanga scan 100 rand ndi kupanga print ndi tima inkjet tomwe titawambati kuti aone zofoka zake. Kala sinali yabwino, texture inali yolakwika, sanayisire pompo, anayitsata ndi kuyiphunzira mokwanira yeniyeniyo. Anayamba kuyang'anitsitsa ma watermark apa ndalama, ma security threats ndi ma hologram. Kenako anayitanisa machine abwino kwambiri kuchokera kunja, mapepala a special. Kenako ndi kupanga ma face security figures ndi kugwiritsa ntchito chemistry ndi ma digital editing. Pomatha chaka anapanga ndalama zomwe anthu nkusowa kukhulupirira kwake. Ndalama yake inkaoneka ndende yotolo matela am'mabanki samatha kuyidziwa amayilandira, ndipo mwa udolo wake samangogwiritsa ntchito chisawawa poyambapo iyeyu anayamba kumagula nayo timalonda tawamba. Kenako mmashopu akuluakulu, kenakonso mpaka mma ATM ndi mmabanki anthu nkutsayiziwa ndalamayi nkumazungulira. Kwapita naye mma petrol station. Kwa iye zonsezi kunali kuyesa ndipo kusayizindikira kwa anthu ndalamayi chinali chipambano chake pang'ono ndi pang'ono. Anapezano anthu ochuluka ogwira nawo ntchito posinthanisa ndalama ya chinyengoyi ndi katundu komanso chenji chenicheni. Ndiye kuti 200 rand yake ya chinyengoyi akagula chinthu cha 20 rand amalandira chenji cha 180 yabwinobwino. Moyo nkumapitirira, mbiri inayamba kuyenda nkumapita patali. Ena ankamuopa, ena nkumafuna atamujoyina. Pomwe imafika 2004 anali atakwanisa kufalisa ndalama yoposera 10 million rands asanamangidwe. Ndipo muchaka chikamba kakusintha kwa mashini oyang'ana za ndalama inayamba kujama mma ATM. Mashini opangira skani ndalamayi imaonesa kuti ndi ya fake. Pa nthawi ya Reserve Bank amapanga blame kuti poor printing quality ya ndalamayo ndiyomwe imajamisa. Kashiya wina odziwika bwino anati atayiona ndalamayi, ndakhala ndikugwira ndalama kwa zaka 8 koma sindinaonepo ndalama ya fake yooneka ndende ngati iyi. A Reserve Bank anakhazikisa kafukufuku mogwirizana ndi ma ink specialist, ma forensic printing experts ndi ma hawks. Anapanga timu yotchedwa Operation Fake God. Kenako ndipo zinayambika dera lina ku Pretoria pa petrol station ina yomwe inalandira ma 100 rand ambiri omwe anali ndi ma serial number ofananafanana. Kenakonso kuli Mpopo malo ena ogulisira magalimoto anaperekanso ripoti zoti alandira ma 200 rand oti akanika kudusa mmashini opangira scan. Ndipo mphekesera inamveka kuti ndalamazi zimachokera pamalo ena a business ina yaying'ono yopulinta mapepala chabe. Ndipo apolisi atafikako anapezadi zindalama zambiri, zina zoti sizinatuluke bwino, zina zopulintapulinta ma special ink ndi mapepala, ma fake holograms ndi ma watermark
Max ndi mashits osadula ama 100 ndi ma 200 okwana pafupifupi 2 million rands. Mkatimo alipe the big boss Prince Mai. Iye sanapange mavuvu koma anangoti apano mwandipeza koma mutazunzika. Izizi zinadabwisa anthu ochuluka am South Africa kuti chamtundu wanji munthu mmodzi wapusisa mabanki, ma ATM, mashopu akuluakulu odziwika bwino, even a Reserve Bank, ma business omwe analandira ndalama za mkuluyu analuza ma thousands. Boma linakhazikitsa ma UV scanners aja machine oonera ndalama ngati zili za fake mmashopu pena paliponse. A Reserve Bank anakhazikitsa maphunziro apaderadera okhuza ndalama ya dziko likuti anthu aidziwe bwinobwino. Prince Mai anagamulidwa kupita ku ndende pa mlandu opanga print ndalama popanda chilolezo, kubera anthu komanso kuchosa chitetezo ku ndalama ya dzikolo. Anachajidwa kupita ku ndende kwa zaka 18. Mukoti anamutcha kuti iyeyo ndi criminal mastermind, ndipo iyeyo anati iye si wakuba chifukwa sanabe. Iye anati ndimangopanga print zomwe nonsenu mumazipembeza, ndipo ngati ndalama ndi inki ndi pepala chabe ndiye chifukwa chani yangayi ndi chimo. Ku prison Prince Mai anali legend kwa anthu aku ndende, ankamutcha msing'anga wa ndalama, ndipo ati ali ku ndende analemba buku la mbiri yake ya moyo wake. Iye ankati amumanga osalakwa chifukwa iye ankati mapepala tikuwapembezawa ndi mapepala ngati mmene aliyense akhoza kukhalira nawo, koma amaopsa kamba ka zikhulupiriro zathu chabe mapepalawa. Iye ati ndipo ngati munthu mmodzi akutha kupanga ake mapepalawa nayonso system nkusawaona, ndiye kuti kodi waba kapena wangopanga mira galasi lomwe lilipo kale. Anzanga mukuonera mukuganizapo chani za Prince? Mbiri yake ya Prince inasala mu mbiri ya umbava wa mu South Africa mpaka kalekale. Osayiwala kupanga share Prince mnyamata oganiza moononga.